Surya, ah. Meli sotong, meli ketimun. Konen. Ah, wih, ah. Oke, Wi, kalau memang Wi udah sayang sama dia, fine, what you think for that? Pe cang ke salon manicure, pedicure. Mani pedi. Tuh, mani pedi, gel. Apalagi rebonding. Bang Haji. Nah, Surya, ah. Kerasang, Ben, kerasang. Ané niki badangin-dangin né sing ba Surya. Sing dadi galang lampu bintik. Anggé tepuk tangan ring penabuh druéné driki, aduh. Sugra niki tan magamal ajak telu. Tan, Pak, Gung Aji tan magamal. Tan, budalmu. Pang kéné generasi penerus ring Banjar Medan Marojo. Né bebi anggar kasih perang bakat, eh. Né basuhan I Doyok badeng otot né. Malih pisan tepuk tangan ring penabuh alit-alit druéné. Uling ibi makarya kéné, makarya panggung. Titiang nunas ring sesuunan titiang sané malinggih ngriki ring pura napi? Puseh. Maseti. Ring panyimpenan Maseti titiang nunas ring sesuunan malinggih ngriki ring panyimpenan Pura Maseti dumugi damuh Idané ngamanggihin karahayuan, murah rejeki, panjang yusa. Yadiastun titiang saking joh ngadol ngayah uyak damuh. Sing kéngké penontoné tes Pak Dajané. Anging sadurung titiang atur ngayah, titiang madan Gék Virus Coronawati Waryaningsih. Siap. Eh, Prajani ngorang bencong nyadar loh, kamu itu masih kecil kena ngelah bulu loh. Api mbok bencong, api mbok muani memangnya masalah buat lo? Meli sotong, meli ketimun. Konen. Meli sotong, meli ketimun. Meli saprai, meli kedongdong. Penonton sampunang bingung, Dé Rai barang ngelendong. Ampunang ring semeton titiang niki ring Banjar Anggarkasih berpikir berat-berat ring tiang, tiang madaging tebu majemuh, tebu tuh. Yang ibu PKK, Pak Dajan-dajan matios dagingé. Makan ciri khas Palembang, uningang. Empek-empek. Bé, ibu tuh bodoh né patuh sira saka wantil ngakak masih. Eh, Bu, nyadar, Bu, bodong ibu cara paralon, Bu. Uning paralon para sayu, bodi cara galon. Aduh, pang kéné panyanggra ring alit-alit muda-mudi niki ring Banjar Anggarkasih, demen ati tiang atur ngayah. Jati niku. Dibi gladi sampai jam 12. Mangkin prémbon sampai semeng niki nggih. Wau kan titiang riki nak ten wénten sira, nak sepi wau mareka tiang riki teka alit-alit tebih makaluk tiang nyangklok di bucu Pak Dajan-dajané. Eh, ané di putih tu nak loh apa nak muani. Dia teka mémé bisa, ané kén takon itu, ané nyangklok dah siapa ibanyi, wasa belum baptis nang gembrong gitu banyak. Mak, tiang ngibur jebos nggih. Dwi Daya. Oh. Celak, celak, celak dogén Bali. Yéning beli jani kangen kén tiang, celak HP-né, ubadin rinduné, kanggoang lewat telepon. Bé, prajani, bé, dasar rainé muani, muani, pokokné jadi odor, odor. Kanggoang malu beli bagus ratunan tiang, tusing maketamu. Tiang nu sibuk kuliah, dini bisa kasih, dialah saja beli. Nang milu, Mas. Eh, ngapa ngeronyok, mau nyonyo? Sing tawang apa kadé nyonyo isi? Ai, amun nika titiang dumun ngatur gegonjang patén akéh atur titiang, akéh iwang titiang, pamekas titiang dados sisia niki ring jagat Batur kan ngéten, ngiring niki Ida Hyang Betari Hyang Danu. Niki ten ja titiang, tiang atur ngayah niki titiang watek titiang niki napi keginan tiang watah tetanduran napi sané kapula titiang niki saluirné lah tiang masih adi iluh ireng ya nak kliap-kliap ben magoba jelema ben sing nak wau napi atur ke pemudi nak nyak amah ha. Leira. Apa? Apaan nyi gelar-gelar, gelar-gelar nyi kéngkén nyi koko mo. Lah. Iya. Lah Ireng. Iya. Dap-dap Agung atur ngayah. Oh, jani yang pesu kéto mo. Bener. Iya, yang pesu ija pesuang. Di tengah. Tengah apa? Tengah kalang nih. Oh, tengah kalang nih. Bener. Rai. Tiang. Mo. Ah. Ramé nak nonton. Ramé ke di koper mabalih. Wah! Nyi lemah ya nyi wé. Nah, nah, jangan gitu. Jangan terus sama tamat nyi. Nah, mesti bertawa. Ya. Ida dané nak bauning. Dab-daban lo, dab-daban. Posongané, raring songan. Dam-dam semangat posongané songeng kesampe. Camang. Ah. Camang. Ya. Saya ke nyai. Ayo, monggo, capcus. Ayo, tarik. Amai re. Gula mengkepitu. Apa Rangi? Sing. Ji ngojang orta jak doyok itu. Ajak yo ngorta. Jegég koné. Tulis cang lah, malu besu lah, Rai. Cang berpikir, sing gedé nanang nyi, Bang. Toleh. Ada nanang. Nanang cang kok ini. Umah nyi pok, tahu. Dasar idol yang bitra mulai kita bitra mah. Nah, nyi ulih ajak ke Keramas. Wéh, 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 wéh. Aluh cang adat nyi. Maksudnya? Koper jemak cang selekap cang di tengah teng-teng cang nyi. Nah, menang bajani Badung. Ajan. Nah, i dompet. Iya. Wéh, dia keruling mah. Nggak mungkin ya, wéh. Ada nyi ngulak-ngulak gumi nyi né, wéh. I dompet, wéh. Ah! Wéh, gek cerling, gek cerling KTP nyi wayang dompet ada nyi. Wéh. Ngulak wayang dompet, halo, gek nyi. Wih, gek celik. Kak, toleh kak, jang kepang kak, né toleh dorong. Jadi, Pak, i dompet ada né nggih? Nyora dompet. Nggih, Pak, nggih dompet ada né nggih. Pirang napi? Pirang, ah? I dompet niki, niki ada né dompet, panak né koper nggih. Oh, iya, Pak. Oh, sing bener, Pak. Suksema, Pak. Asal mak tangan né suksema. Jendang. Nah, nanya cang ngigel, malu pasti pelih di cang ngigel, ngelak arti di gumi-gumi di ngigel. Lah. Malu itu angin. Ada. Tarik ya, Mas. Ama. Aduh, Rai. Ah, capek kayaknya. Nah. Amanto aja yang orang. Apa bener apa yang kenyal? Udah aja, men. Ke mulih muna. Eh, aluh bungut cing orang mulih, orang rumah campak dauh nih. Ah, jangan bilang gitu, Rai, malu dia tahu. Jangan bilang gitu, malu gek rauh ngamah nyi balung kan ayah petah nyi. Oh, lagi apa balung? Jadi kita iban memunyi kuda wé. Bisa munyi men benah nih. Biasa, Ibu. Lo ati di gumi nih, cah apa sadana nawang. Ini ada aja besan. Ya, virus. Pidan ada zaman Devi Kumalasari, jadi gek virus corona Wati Warianingsih. Mesti Warianingsih nih. Cang uling Bitra. Apa uling Bitra? Perkenalkan diri ki sudah. Ba. Begitu. Aduh, kejadan, Cang. Kok dia ngaca nyi janda? Ah? Nyi janda. Dona nyi share janda aja dini, kadang nyi jam media sosial dini. Nyi nawang. Awak, awak. Pidan sekan cang janda jani sing, pidan nganten kan umur cabe-cabean. Oh, ija nyi nganten deh. Umur 16 cang nganten. Aha. Lah ati ke besago. Maksudnya lah ati ke kene tuna cang, ayang daripada kita rerot-rerot, kita nganten aja, main nak wi gitu, cang. Oh, nyak langsung. Oh, cang sing bisa nyemak gaé, awak pulas di Bitra jam 12, mara bangun. Dua ke bisa nyemak gaé. Mujang ke nyi bisa. Pulas ke ngamah ke. Iya, eh. Kéngkén di Pisaga nak harus bener bisa. Teka di Pisaga tawang nyi cang nganten. Benar. Ih, mato ke nuat cang di Pisaga. Adi bisa mato. Ih, bangun cang jam 12. Benar. Matuan cang mentas di jam kamar, cang tengkam tengke bungut. Kalik jani sing bangun. Dong dong ke cang, dong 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 dong. Bangun ni banyit dadi mantu kalik jani nyi sing bangun-bangun, sing ngamah nyi gitu bener. Terus nyi, kene nyi ngamah langsung. Sing cang ngamah. Kengken. Sandal heel 17 senti cang jemak cang. Apa? Oh, jani. Kapuang. Apa nih kene anu dia? Bungut besar. Dak tegas nyi nih. Man teka kurang cang teka ling hotel. Apa nah? Oh, dong kene nyi, kadén cang nyi sayang ajak mémé cang, cutet talak tiga cang di tempat di Panawa. Langsung curai. Langsung curai, masaut cang. Kengken. Oke, wi, kalau memang wi udah sayang sama dia, fine, what you think for that? Nih, lamis. Eh, deh, deh. Eh, deh, kalau cang pingin pang nyi, pang lamis gitu, engkén cara bahasa Inggris tuh. Oh, ini di Keramas kan, bawa bahasa sela Bali. Ah? Besar suud ngigel, suud ngayah, mulih nyi. Begitu? Meli nyi di buka muka umah nyi kan, ada angkul-angkul. Kan mémé nyi medagang. Misi warung kan? Benar. Warung ni kan sing ada apa mémé nyi? Apa dah ni? Koplis ya ada apa? Begitu? Dajana bendek. Liang basela Bali. Benar. Ke jumah kukus. Set kukus ya, kan? Kepus-kepus, tar. Dua kesal bungut mek ya, nenek ngomong. Keto tawang nyi. Begitu ben cang cerai mulih, cang. Lah, langsung cang ngai status. Oh, di media sosial. Di FB. Apa? FB. FB? Nah, bahasa Inggris tuh. Facebook. Makan FB. FB, FB. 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 FB sosial media. Bungutnya sih gitu sih. Kenapa? Ben cang ngai status. Ah, status nih, keken. Aku lagi boring sih, mau siapa mau chat dong? Oh, single. Ah, pink kita, cang. Oke. Nak uling Klungkung. Uling Klungkung. Hai, Gek, kita, cang. Hai, Wi. Jawa aja, Bang. Ah, siapa namanya, Gek? Kita, Gek Virus, gitu. Wi dari mana? Dari Klungkung. Kita ketemuan yuk, say. Kita, cang. Ayo di mana, Wi? Di Beringkit. Bukan, maksudnya, iya, dari Klungkung. Oh, ketuanya udah ke Beringkit. Nah, tak itu Bang Suwo mangkin. Oh, gitu, nah. Biasa lah gelap-gelap pun itu awak bener janda. Oh, begitu ke Beringkit nih. Ben cang itu. Benar. Begitu ada dua so das nih. Ben cang idih, ben cang sakap, ben malin, ben cerai. Yeh, ada yang ngakit tuh nih cerai. Men kéngkén cang orang nying nganten ajak nak muani gitu. Kuda ada nying cang ubuh ke bangkung, molas cang ubuh bangkung. JP cang ke salon manicure, pedicure. Mani pedi. Tuh, mani pedi, jual. Apalagi rebonding. Apa ini rebonding nyiwa sing labo? Ih, tuh, kéweh nak dadi nak luh Pandawane. Jadi kan nak jegég, cocok nyang kocang modél. Oh, kan modél? Ah, selisir nah. Tuh. Daya. Daya. Daya Badang. Apa seneng Badang? Tapi ya duweg magamel, no. Apa kita jenengné cara sambut? Iya, iya, iya. Ya, saya mulian ada ya singkat nih, atau ngayah nya kada nyi mendidik tuh. Ih, ajan bener. Dari makan nah, ayo. Cus. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Wah! Kita ada pemulung punya balik. Nyanyi action, kita MC, saya nih nadi protes. MC jalan. Bilang bunyi. Ya, jalan. Pose cantik nah, di tengah-tengah nih ngoyong. Ladies and gentlemen dan para pemulung, inilah pemilihan jegég bagus dari Kabupaten Gianyar diwakili oleh I Wayan Dompet. Wah! Tidak. Cuma orang kayak cerita ini, no. Inilah pemilihan jegég bagus dari Kabupaten Gianyar diwakili oleh Tunik Cening dari Desa Keramas. Dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia masuk di 10 besar, namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Jelas-jelas cewek, dia jangan operasi loh. Mau operasi? Iya, sudah lo ke Taiwan. Pidan? Ih, dengan sebulan yang lalu, deh. Men sukses? Gagal. Adi gitu? Rahim bangkung pasang, no, nyi. Apa lekad? Ini kucit lekad. Prajani ngaku lo dunia ke ngejauh caca di WC mau cucuk, nyi. Saya nyi mau cucuk, no, cang lima nyi kéné. Oh, kéto, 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 kéto. Ih, Bang Engken mesti ketawa nyi. Bang Engken. Ih, Bang Bulung damo-damo. Pose cantik. Dia pernah membintangi iklan, yaitu bedak kutu anjing. Nah, ini siap pakai sadi modres. Dan pernah dia membintangi festival FFI, Festival Film Indonesia di Jakarta. Dia mendapatkan pemenang, yaitu filmnya berjudul Suster Ngesot 3. Inilah Jegég Bagus dari Kabupaten Gianyar, pasangan I Wayan Koper. Nah, nah, nah. Biasanya ibannya ngomong pang cantik, cang anak. Ini orang ada sih. Nah, apa ya, jegég, masa awak betawa, wani siap nih, boh. Yang di luar tadi, macam uluk-uluk, nyi, orang acan loh, orang acan nyi loh, boh, jadi tawa, acan nyi. Engkén. Sing dadi gitu, Rai. Adi gitu? Yén orangnya gitu, ini munyi cang. Kemudian nyi itu nak nyi lah. Mah. Ayo, Cus, joget, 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 nah. Joget. Ah. Joget apa? Joget, pang ida dané pas mau sué. Pang boleh ngatur ngayah. Nah, kanggo nyi, jogetnya aliang cang penabing, pengibing. Nah. Angé, sira jagi arsa ngatur ngayah durus. Ayo. Nyén kebeli-beli ya. Asik. Ayo. Nyén. Asik. Anggé. Sira madué kepatut ning harus abis, Bos. Sugra ngaji. Sira malih, sira. Sira. Ayo, ayo, penabuh, penabuh. Déwa, Déwa Kuncir. Cir. Awan, awan. Ada, wénten, wénten. Stop. Oh. Enggak. Bocah lagi gas sing malih yéh cang rai. Aja. Ibamu? Maksudnya? Yang baju ditukar dong. Ini daun nang lagi manus langsung. Dé, nyén bakal di mana tuh panahnya bakal di mana? Nyén ngelah penyu tuh. Dén nyén mabalih film kartun jam 6 MCTV, eh. Ada cén. Do bayi Bang Sopo. Ada di mana? Sopo, sini dulu. Sabar ya, Bos. Haruh, haruh. Do nyén nyuang né gitu-gitu. Adi sing banyi nyuang gitu-gitu, Rai. Sing panak ja lekad, sing jelema. Apa? Bisa penyu lekad. Kéweh aja tuh. Sing dadi gitu. Madé Rai padingehang. Aduh. Tolong iki Pak Pecel, Pak Calang, eh. Siapa nih ngorin? Anak keto Arjo. Ih, ya ratu. Ijo umahné I Kopor. Kan timpuk kan pokoknya. Lagi, lagi, luar gitu. Lalu. Ada saja, Mo. Ada raga dini dadi sisya ring jagat Batur, ngiring Ida Hyang Betari Danu. Benar. Ngudiang waktu raga dini. Udah dini tandur meresese apa meresese apa kene. Raga tugas raga dini matetandur. Benar. Mula entik-entikang dini. Benar saja. Sarwa entik-entikné apa kadén lo? Apa né ke pulau Ida uling tuni dini? Yé, yé, yang ada biu, ada pegendap, Rai. Yang mau ané herbal pulau mau dini. Oh, iya, herbal. Yé, kunyit, kunyit merah. Kéto ané pulau mau bang ada anggon ubat. Ubat, benar. Pasti raga gelis kasép. Nanti Ida Hyang Betari. Benar, benar. Jalan, Bibi. Pakai itu sebelah.